Ассаламу алейкум, құрметті қазақстандықтар. Мынау Рабаклин фирмасының шаңы сорғышын мен қолданып жатырмыз. Өте жақсы әсердеміз. Бәрімізге Аура компаниясына өте көп рахмет. Осындай шаңы сорғыш шығарып біздерге жанұямызға жақсылық сыйлап отырғанына. Осы қанат сияқты азаматтар аман болсын. Осы фирманың Аура компаниясының ауыз су құралымен және осы шаң сорғышымен пайдалануыңызға сіздерге де бәріңізге ұсыныс жасаймын. Көп көп рахмет.